Doc Mom kangusali. Uyazi last week njengoba bendenza i-live just before sunset. Bendisayitwika testing it out. So ndaqomba ke mandiyiplane kahle apha evekini so that ndizowuyenza kahle. Ndiyenza for 2 hours just before sunset so that ndizowuposta nevideo eyenza uba abantu bayazi ba i-sunset zabo zinini because abanye abantu i-sunset abayazi. For instance kulamacala oBlom, Stakespruit, Zastron, Alwal North, i-sunset yethu ngu7:15. Mandivele ndizifunde zonke i-sunset so that abantu babe ne-idea uba eKapa i-sunset ngu7:57. So azifani i-sunset kuthi njengoba silapha eMzantsi. Kulapho uzawuqala khona ke kweyakho i-edge. You must guard the edges ze-Vespa. And likely into yoba uzawuzenzela wedwa endlini. Ayo group activity indaba ye-Vespa. Ungabi ne-mistake. Zenzele wedwa in your space, in your home, in your room. And then ke uyojoyina abantu ngomso. But i-edges uzawuzigada wedwa. Kuba ke kulapho ukhomitha wena kule nto ilandelayo wedwa jwi. So i-sunset eKapa ke ngu5:57, eDurban ngu6:55, eBloem ngu7:15, eMaseru ngu7:11, eJoburg ngu7:01, eGqeberha ngu7:30, eNaspoti ngu6:48, eMthatha ngu7:12, eMbabane eSwatini ngu6:50, eThohoyandou ngu6:45, eHarare 6:32. Sinazo nee-neighbors so vele ndafaka wonke umntu sana ndafaka nee-neighbors apha. NeNamibia ke nali nelabo ixesha just in case abamelwane bethu balapha eMzantsi bakhona abasivayo isiXhosa bayandimamela kuba nje ndithi xa ndijonga apha ndibona i-following yam uba i-following yam enkulu kuzo zombini ezi account ihlala between apha ku-24 ukuyotsho kwi-early 30s i-age group endilandela kakhulu, and then i-majority yakhona will be ladies. Ibe khona ke la 5% of men, but kuyabonakala uba ke i-account yam ne-content endiyenzayo is appealing more to young people and women specifically. Angafike ezobhoxa ke umntu ongubhuti apha sizambuza uba ke ziphi podcast zenu simkhombe kwii-podcast zabo. Siyabamkela uba bazawufika bezomamela. Kukho laa nto eye ithi lena igender iye imamele to correct, kanti le yethu simamela to relate, simamele uqonda uba yho siyayithanda le jeno kuyo, bamamela abantu ngomdla bengazange zawo. So siye siqonda uba sifuna ulandelwa yiyo laa gender leya, but asinangxaki xa uze uzomamela nawe uqonda uba uzomamela ijeni okanye uzomamela kuba uqonda uba oh wow bengayazi binje. You are welcome nakanjani. Uthi ke u-EGW, we must guard the edges. We must guard the edges. Xa clocker uFriday sunset naxa clocker uSaturday sunset, zii-edges ze-family time ke leyo. Uthi we must jealously guard the edges. Must guard these edges. Remember that every moment is consecrated holy time. Whenever it is possible, employers should give their workers the hours from Friday noon, midday, until the beginning of the Sabbath. Give them time for preparation that they may welcome the Lord's Day with quietness of mind. By such a cause, you will suffer no loss even in temporal things. Abanye abazichazi ke kwi-interview xa befika bavele bafuna ujika sebephakathi ubuzaba ngumntu ozawugcina ii-edges. Funeka utsho kwi-interview uba ke mna ke Friday ndicela uku-excuswa early kuba funeka ndihambe ndiyowulungiselela. Ii-religion zonke zihlonitshiwe ngakumbi ubuzayitsho apha ekuqaleni. Athi ke enye indawo uthi nansi enye into ekufanele siyenze before kuklokhe ii-edges, uthi we must reconcile. Uba uxabene nomntu apha emini
okanye apha evekini awuzuqala uqumbile soze uqala uqumbile ni-couple or umzali nomntana akuqalwa kuqunjiwe apha siqumbelani kulaa femeli ezifuna uadoptwa kuyo yakulo Yesu. Uzawumfowunela ucela uxolo uba ke tshomi cela uxolo ngalaa nto endiye ndayithetha yakhubekisa. Qomba love I should have been nicer kuwe. I'm sorry. Kuthiwa masibe ngabantu abenza njengoYesu. Mandiyifunde ithi there is another work that should receive attention on the preparation day. On this day, all differences between brethren, whether in the family or in the church, should be put away. Let all bitterness and wrath and malice be expelled from the soul. In a humble spirit, confess your fault one to another and pray for another, that he may be healed. James 5 verse 16. Counsel for the Church 263. Masixolelaneni before clock edges, so that sizothi xa sisithi siyamkela ke i-family time day yethu from Friday sunset to Saturday sunset. Ke ungene nentliziyo entle, nentliziyo exolileyo engabambelanga, ungabamba amagqubu uqonda uba sayifumana. Ayizo spirit zangapha, yazi spirit ezinye zakwenye indawo.